Bangphu kangvai apor nangle-ong, mei kedo chimit mebom asonsi kedamtang Jangmipo niphai 14 arni Phuloni along APHLC asong pen mei padopon. Sonsi kedamtang Jangmipo niphai 14 adap porphai 10 malom pen Phuloni constituency keparlo Phuloni Hemrongrang along APHLC pen Mass Awareness Program on Ambedkar Jayanti pu amen ensi Diphu LA, Howraghat LA chingrumsi suri suri amuluk chetongdun. Bangso amei along Diphu LA ameiphu pensi mei chariponlo. Mei along alohi aman pen kachetongdun APHLC ameiphu J.I. Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar lapen kaprek kaprek atum chetongdun. Mei along kachethanpon ke non kevangji Jangmipo niphai 28 arni India Prime Minister Modi kevangji ahut Karbi akhei an kedun nangne. Athe inut Modi lake chobaipo ason. Mate chobaipo lipo. Athe Hemprek nangkepiji aphan le kevangji kali. Rongkut along akengsang aso aphan adim pathirji aphansi vangchotpo puta pupon. Aphrang abangke Narendra Modi dak vangsi keche atum alongsi vangji lapen nangkesun ke Karbi atum alongle along ladak kehar along santi bar along pa alanglitum kachotiki ahidi ke paluksan, panahok lo, aphrang ta Amit Shah ta panahok ta kanglo, alangli jongsi vang ingtung pute aphrang Ingraj atum airport kaselam tang do ha Singhason anglong hadak le vang sita chok, hadak le vang asonte Karbi lapen Kuki atum an aphan Garo atum aphansi chetong longji apotlo, lapen ilitum si ali doji apotlo. Sita non ke dak vangsi hala longri kep ke keche atum aphan lo pu nangpachethangji lapen ladak aphrang ahut Rongkut pu Karbi arong lapen ke Loringthepi pu Karbi arong, non ke la Rongni lapen Rongthom Karbi arong anta non ke Uttar Borbil pusi Bongali alam pensi pu-etlo, anke laso Bongali arong anke lata lake PGR, VGR alongle pinak eviction nangji. Lapen kedamtang tribal akhei cheraikom nangji pu amei Diphu along kebipon ahut kengsang aso kaningjepon alam lake angkur kave alam. Lapen khei hijan nangkapacharvoji aphansi BJP, RSS atum akemang alam chepaklang kanglo. Lasi APHLC asong pen pinremlo. Lasi Karbi akhei mate Inglong aso akhei an lapen BJP along kedo Inglong aso anta BJP, RSS along pen che-ora khei cheraikomji along vangnon puta mei along chethanpon. Lapen non pen ke APHLC asong haivekpo, BJP aphan plung nangpo, la-ansi Inglong aso atum rengdok rengni pen dolongpo. La Christian atum aphan ke nang un-e baret le la RSS atum laheihui alam kaningje kali, Bongo Sena atum laheihui alam kaningje kali. Abinong karlem dam abangke la APHLC atum non hai rangrang lo, non election ta kehaipo, lapot haidet lote la Sixth Schedule pangtangdetji, lapen Autonomous State ta chevandetji, pu la kapevan longle, Sixth Schedule ta pangtang longleji, lapen hala longri kep ta keche atum aphan kepiji pu, lapen Autonomous Council Administration 2.9 ateng pen Assam Sorkar aphan kachipidetji pu kachesik, la kapachipi longledetji, chipi longledetpo pu latum chinilo, APHLC jongsi haidet lote, lasi alanglitum la dhormo alam non ta ako vantanglelo. Kaparlinlo, la Sixth Schedule ke lake Inglong arat aphan keraiji aphan, ong-edet amonit atum aphan keraiji aphan. Are Bongali atum pirthe adang ta do, latum aphan ke keraiji akam ave ke mati. Bang amethang do-etlo halatum ke, lapen halatum ke aphan keraiji ke India Constitution pensi railo halatum aphan ke. Ante la Bongali pachu. Bihari, Bihar, Nepali ta Nepal adet do ke ante. Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Langhin pen Sarpang Ringti Kathar, Karbi Anglong Live.